Otwórz, proszę Boże, moje serce, moją duszę na przyjęcie skutków tej mojej modlitwy. Przebaczyłem sobie to, że jako narkoman i alkoholik nagromadziłem kiedyś w sobie wiele trosk i wewnętrznych napięć, stresów, emocji. Przebaczyłem sobie to, że również jako narkoman i alkoholik nagromadziłem kiedyś w sobie wiele konfliktowych wyobrażeń i przechowywałem w umyśle siłę agresji, niezadowolenie, niepokoje skierowane przeciwko sobie, przeciwko mojej rodzinie, przeciwko innym istotom, przeciwko Bogu i całemu światu. Uczyń, Boże, mnie wolnym teraz od skutków tego pomieszania, takich intencji, takich działań. Przebaczyłem sobie to, że nie mając zaufania do życia, do Boga, do ludzi, zaufania do wszechświata, usiłowałem nad nimi zapanować, sterować nimi. Przebaczyłem sobie to, że usiłowałem zapanować nad Bogiem, nad innymi istotami i nad wszechświatem przy każdej nadarzającej się sposobności. Uczyń, Boże, mnie wolnym od wszystkich moich poglądów, intencji, jakie powodują mój brak zaufania do Boga dającego życie, do życia. Uczyń, Boże, mnie wolnym od wszystkich moich poglądów, jakie powodują mój brak zaufania do ludzi, do innych istot. Boże, uczyń mnie wolnym od wszystkich moich poglądów, jakie powodują mój brak zaufania do samego siebie. Przebaczyłem sobie to, że jako narkoman i alkoholik, a również jako tyran i despota, nie potrafiłem, nie umiałem wyrazić siebie jako istoty pełnej miłości, spokoju, zgody i życzliwości. Przebaczyłem sobie to, że jako tyran, despota, jako narkoman i alkoholik, nie rozumiałem, że inni mogą mieć i mają inne zdanie niż ja sam, że inne zdanie niż ja sam ma Bóg. Przebaczyłem sobie to, że jako tyran i despota nie potrafiłem, nie umiałem przyjąć i zaakceptować sprzeciwu innych istot. Pozwalam teraz, pozwalam zawsze z miłością na to, aby inne istoty miały inne opinie niż ja je mam i pozwalam im swobodnie wyrażać te opinie. Boże, uczyń mnie wolnym od intencji, nawyków, potrzeb, wysłuchiwania wszystkich opinii, jakie inni pragną wyrazić. Boże, uczyń mnie wolnym od potrzeby wysłuchiwania opinii innych istot, które to opinie są sprzeczne z miłością, radością, z Twoim boskim planem. Pozwalam innym istotom mieć opinie sprzeczne z planem Boga, ze zdrowym rozsądkiem, ale nie muszę się z nimi zapoznawać. Nie muszę doświadczać ich negatywnych skutków. Pozwalam innym istotom mieć takie niegodziwe poglądy, ale ja nie muszę o nich wiedzieć, zajmować się nimi, doświadczać skutków cudzego pomieszania. Nie musi tych skutków doświadczać moja rodzina, znajomi, przyjaciele. Boże, uczyń mnie wolnym od intencji, nawyków, potrzeb bycia tyranem, despotą. Proszę, uczyń mnie, Boże, wolnym od intencji, nawyków, potrzeb przejawiania się dalej i kiedykolwiek jako tyran i despota. Proszę, Boże, uczyń mnie wolnym od intencji, nawyków i potrzeb ulegania mocy wewnętrznego tyrana i despoty, mocy wziętej z dawno minionych dni, kiedy działaliśmy jako narkoman, alkoholik. Błagam, Boże, uczyń mnie wolnym od intencji, nawyków i potrzeb bycia człowiekiem okrutnym, bezlitosnym, bezdusznym dla siebie, dla rodziny, dla bliźnich, dla kogokolwiek. Błagam, Boże, uczyń mnie wolnym od skutków tego, że przejawiałem się kiedyś jako człowiek okrutny, bezlitosny, bezduszny. Błagam, Boże, odwróć teraz wszystkie skutki, konsekwencje tego, że przejawiałem się kiedyś jako człowiek okrutny, bezduszny, bezlitosny, jako istota bez serca.